Sulluma emeteksha ankutoma Tigray Television akuna mgel matreba akutulangamem. Inna saatena sukkusum kabare nakana wonke kabara kida Aba Medhane Wondim. Federal akumutatte, Tigray akumutatte, Pretoria lamimma sullum kuma towam, sana la mutuno uta gosditam, oliksham nekidenki fomme, okusana towam, atabata Haile Frengitte, journalista, Girmaram Tsaggaitem, dergankem, sanki falina, Girmaraya. Federal atte Tigray takumte Pretoria lamimma sullum kuma towam badallemmu, ansele bari allemmu, sana la kolutam sane okshidittam, atsumuna sana la kolutat sane arte okshimowa, atabata Haile Frengitte, journalista Gebremaryam Tsaggaitem. Osso munam. Woyina inke mella fan kiyasi Tigray la manno tama ato akshaki. Inna sana la kutum uta nasin Tigray kumtammu sane arte sanammu. Komal dala agar conference aminammu agar bu betke nasim imnimowa mitifiki. Osso munam. Ella, Tigray manno doa. Ashi kushmot kideki. Agar yosi. Maida bukon, manno si kande tabluk tunasi. Abar maki, ajra, isma artiba, Tigray amar tala isma, Tigray tigle dele isma, agarale isma, ajala bubia, inna ke babonasi, siaboski, etitala kanisi, wa fan kias kodro na kumtowa, ya isra na goshma sane. Siyabiya sha diyama ashino diya, ekkena, Tigray waga, Tigray laga, galle bare sattenkin ana lukushima wa gotkiden dada. Attile tamellen ka, kafali mu kuka loga, abaye ko sattumuna dige. Inna osamu. Agaranda hule dal kushimo mana. Kushima lagiyat kidemu. Inna ete, kukutalalin dada, kand kin ke illoma. Tigray agara inam tagaman kim kshaki. Ashi wenin gushmo ta kidena kshayam. Ashi kokala samriya kitrib kiki. Laweta gafun kusoki. Inna fan kiyashi tufzuna manno domata walam. Arbiya hosuna kogoshmowa. Osso munam. Tigray, ai Tigray was kilil ki mandiya. Ellangana, ellangana mi Tigray lagana Tigray agarana. Tigray agarasi kiba kaya kisuma. Tigray lagasi kiba kaya kisuma. Kitti tambe wala, ka nafarambe okshimaye ilil kim kishim sabtasi. Ollo okkolon ki ollo mayina. Kimen kin okkolon me kosi kunaman kin. Wala Europe ngin ko okkolon me kosi. Akusasen kin ko koske. Askare kin ko kosi. Attan ko inma sullum amalana. Inna shi kukala. Tumma dinga salam shanni ngasi lam kadiki. Sula ka mano dal ka katfeki agari ngasi.